Guajirito soy, guajirito soy, guajirito soy. Agenda Caribe y esta escuela han recorrido los puntos más álgidos de la región. Hemos estado en los sitios emblemáticos, en los sitios que han marcado unos hitos de lucha, de resistencia, de permanencia, de insistencia, de incidencia en defensa del territorio, la cultura y la vida. Luego de la masacre que hubo en Guasimal, Agenda Caribe vino a este territorio por primera vez por invitación de nuestro hermano, amigo Javier Iguarán. Vinimos a acompañar el dolor que sentía esta comunidad y es en Guasimal donde nace la Escuela de Saberes Ancestrales de Agenda Caribe. Por eso es tan importante este territorio para Agenda Caribe. Estamos en una sesión de la escuela. Esto que estamos haciendo es una sesión de la escuela, queridos hermanos y hermanas del pueblo guayú que nos reciben. Kapures tu akuai porque kahamain kawayu inguai hirisi goisan arihun wat pernah hirisi goisan tarihun dagra yu kanmioska maka kamuin kapure que tu akuai porque spure trarihun kat ko traserrejón. Me pareció muy interesante, de hecho importantísimo para nosotros y para ellos que están en este sector, que es un sector bastante complejo por el tema mineral que hay debajo de estos territorios ancestrales. Entonces me pareció muy importante traducirles a ellos, además de eso, ojalá transmitirle a los jóvenes. Y soy de la aventura de existir. En 1990 entró como una disputa entre clanes con el clan Epinayú por el territorio. Entonces hasta 1995 surgen unos desplazamientos. Y soy de la aventura de existir. El 21 de enero de 2006, Sokaikatia es Toparahat, Tekasachi, Karahat, Karat. Sip, Taichihinti, Seitaka y Surura, Yareje, Ara. Kahuyo, Suayo, Ehat, no, Magnu, Sarinaya, no, Shiwaikan. Pero en aire, Manepqueja, Chica, Aratus, Main Kasachi, es En enero del 2006, ellos estaban en una reunión para recibir unas dotes o de un matrimonio que había de una tía de él. Y ellos nunca, previamente a esa situación, ellos nunca habían tenido una enemistad, ningún conflicto con ningún otro tipo de clan o con ningún otro clan guayú que de pronto diera motivo de que fueran guiados el ejército hasta su territorio. Y curiosamente el ejército incursiona como si les dijeran ahí van a estar tal día, tal hora reunidos. Entró sin mediar palabra alguna, pues los masacraron, mataron a un tío de él, mataron a un primo. Pues. Esta finca fue objeto de campamentos de Rodrigo Cadena y aquí pues se cometieron también muchos asesinatos, muchos líderes. A raíz de esto se tuvieron que desplazar. Al regresar voluntariamente, el líder que inicia el retorno voluntario, Rogelio Martínez Mercado, el esposo de Julia, fue asesinado el 18 de mayo de 2010 por venir a recuperar la tierra que habían perdido en manos de los paramilitares. Habían unos intereses de unos ganaderos que habían penetrado esta tierra. Es una tierra muy fértil
está dada tanto para la agricultura como para la ganadería. Aquí reposa el recuerdo de nuestro máximo líder Rogelio Martínez, que en este lugar fue asesinado por las balas malintencionadas de los paramilitares. Rogelio, aquí está sembrado, aquí está vivo Rogelio. Su cuerpo no está aquí, pero aquí está su recuerdo, aquí están sus hazañas, aquí está su valentía, aquí está su valor. Importante cómo esta gente ha luchado. El tejido social no es el mismo cuando se afectó por el paramilitarismo, la permanencia acá, pero ellos están dispuestos a seguir luchando. Las gracias a Luther Agolí, que en un momento difícil vino aquí y nos trajo un proyecto de vida que fue consistente en cultivos, y posteriormente nos concedieron, con un resto que quedó de ese proyecto, comprar unos animales bovinos, y eso nos ha permitido tomar posesión firme de la tierra, mejorando la calidad de vida y alimentaria de nuestra familia. También le damos las gracias a Agenda Caribe, que ha sido como un espejo para que nosotros conozcamos los derechos y sepamos que somos importantes y que tenemos muchos conocimientos y saberes. El acompañamiento que han hecho de nosotros son los que nos tienen aquí parados, y hoy la finca Alemania es una finca emblemática, es una finca ejemplo de lucha, perseverancia y constancia.